2019 шықәсазы амш цәгьақәа руак аан алашара ҳарак мҩанызгоз ацәаҳәа амацәыс анас, Бзыԥтәи афымца еихшарҭаҿы игылаз атрансформатор бжьысит иузеиҭашьақәмыргыло. Усҟан Галынтәи аамҭала ҳәа афымца еихшарҭа ааганы иқәдыргылеит. Убри аахыс аус зуа иарауп. Уажәы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара ахархәарала иаархәоит атрансформатор ҿыц, уи ахәԥса иартәоит 125 миллион мааҭ. Ареспубликатә аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамчы» анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Николаи Барановски иҳәеит, Бзыԥтәи афымца еихшарҭаҿы афымцамч здызкыло атрансформатор амыругақәа рықәыргылара ишаҿу «Амшын Еиқәа афымцамчы» ахаҭарнакцәа. Дара ацхыраара рырҭоит атрансформатор ахьҭрыжьыз Екатеринбургтәи анаплакы аҟазацәа. Зымчхара акыр идуу атрансформатор ақәыргылара хдыркәшароуп ҳазҭало амза актәи азбжазы. Убри ашьҭахь агәыӷра ыҟоуп ауааԥсыра рышҟа инеиуа афымца лашара ахаҭабзиара акыр еиӷьхап ҳәа. Бзыԥтәи афымца еихшарҭа аҟынтә алашара роуеит Гагра араион иқәынхо ауааԥсыреи, иара убасгьы Гәдоуҭа араион ахәҭаки. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.